umwavu urakena kuko umwavu ugitangura gukorwa hano mu Burundi n'ibintu gukorwa abantu ntibari babijukiye bose, kandi guhuriza abantu kurima, gushyira ingiro hamwe, kurima mu makoperative, ingiro nini, abaserukira abandi, abatware n'abategetsi bijukira kurima ingiro nini n'ibyari byaje mu gihugu. Rero byaragiye mu bintu byashyira bigaragara yuko umwavu uhingura hano mu Burundi ni muke, kandi iyo ikintu kimaze gukeha ni ngombwa kugira ngo kibonekane hari ibibazo. Umwavu rero ni muke, niyo mpamvu umwavu w'igihugu yanahimije ko ahubwo abandi bashoboye kubaka amahinguriro yubaka, akanahimiriza kugira ngo ushyiraho ifumbire ifatwe mu bwoko ishobore kwaguka ibiza umwavu gusumba. Icyo rero nicyo cya mbere gituma mbere na leta ishyiraho uburyo bwinshi kugira ngo ikigume kigabanutse, ariko nicyo gituma umwavu utabonekana ushoke ukwira hose mu mwanya ukenewe. Aha twongeye gusa ko hambavu y'agatasi n'impeshi hagiye kwima by'umuci abantu bashoboye kuvoma cyangwa bakabika mu myaba, kikaba ikiringo kigira gatatu nacyo nyine bisaba umwavu. Rero ngaha nibaza ko atamajambo maremare yokenerwa, ahubwo hokenerwa ibikorwa leta iriko irakora kugira ngo umwavu wizwe, kubera dufise ibyo tubikora mu Burundi, amahinguriro gukora wire irihari naryo yaguke ishobore kugira umwavu mwinshi kugira ngo bigende neza. Akajagari karava mu kudatunganya neza akazi, ugasanga uburyo burashika mu maposita, uburyo bugenda muri fumbire, uburyo buja muri fumbire ari umwavu usohotse, hanyuma nabo bakabona barondera umwanya w'umwavu wasohotse. Umuntu rero avuze ngo muri fumbire amafaranga bakaba bayafise batanga umwavu, siko biba biri, ariko hari abatatunganya neza kugira ngo baba abajejwe imirimo, baba abajejwe intwaro, uwo wabonekanye ushobore guhabwa abawihiye urugero. Ibyo nabyo bikaba byaritaweho kugira ngo ibisubizo bigatera akajagari, kugira ngo ingingo zagiye zifatwa leta zifatwa n'ubushikiranganji kugira ngo induru zaba zazi kubera ivyo zihave byabuzwa gukoroka